Аԥсныҟа иаауа атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Сынтәатәи ашықәс азы амиграциатә маҵзураҿы аусуразы аршаҳаҭга рыҭан 5000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ари ахыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп 2015 шықәса рзы аасҭа. Арахь иаауа иахәҭоу шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо аилкааразы амиграциатә маҵзура аинспекторцәа лассы-лассы имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Иахьа ашьыжь Аҟәа аџьармыкьа ахадаҿы еиҿкааз агәаҭарақәа иаадырԥшит азакәан аилагарақәа аҭыԥ шрымоу. Иаҳа изызку авиза арежим ауп. Уи изааҳҵаз зегьы ирыздырӡом азыҳәаноуп. Уи, нас, ԥыҭҩык ирдыруеит авиза шаҭаху, аха ҿыц абри апрель азакәан иҭыҵыз азыҳәан цқьа ирыздырӡом. Агәаҭарақәа раан иаанкылан 150-ҩык атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра, урҭ рахьынтә 12-ҩык авиза аусуразы аршаҳаҭга измамыз. Азакәан еилазгаз рганахьала ашәҟәқәа аусӡбарҭахь ишьҭхоит. Агәаҭарақәа иаадмырԥшит хыԥхьаӡара рацәала арахь иааз Аԥсны рыҟазаара азакәан шеиларгоз, аха урҭ изцәагьы ҟалалоит. Амиграциатә маҵзура аинспекторцәа ирҳәоит, ус еиԥш азакәан еилазго рышьҭахьҟа ишдырхынҳәуа. Аха ҩаԥхьа арахь аҳәаа иахысны раара уадаҩра дук ацым. Иҳамаӡам иахьа убра аграницаҿ игылоу, нас, ҳа ҳмиграционно аконтроль ҟазҵо, имҩахыҵуа, ихыҵуа зегьы. Егьирахь, нас, аинспекторцәа абри аколичество ҳдырырц азыҳәан, нас, ҳаинспекторцәа зегьы аус руеит, аҩныҵҟа ақалақь аҿоума, нас, даҽаџьара аҿоума, иара Аԥсынтәылаҿы зегь зехьынџьара. Амиграциатә маҵзура аинспекторцәа излаҳарҳәаз ала, ас еиԥш ареидқәа мҩаԥгалахоит ареспублика егьырҭ араионқәа рҿы. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыха, Аԥсуа телехәаԥшра.